Faslul asyir. Bismillahirrahmanirrahim. Al-aslul asyiru, asal nang ke-10. Ini masih bicara tentang ilmu. Ilmu kan sifat Tuhan. Al-ilmu mengetahui bi annallaha azza wa jalla, dengan bahwasanya Allah azza wa jalla wahidun la syarikalah. Allah Ta'ala syahidun tunggal, la syarikalah, tidak ada syarikat baginya. Fardun la niddalah. Fardun nang maha tunggal, la niddalah, tidak ada sekutu baginya. Nah, maasaakan menunggalakan nih, ya. Nah, menunggal kan bertauhid, tauhid itu menunggalakan Allah, munnya sudah tunggal, wahdaniyat, nah itu nang iya. Mun masih lagi disampingakan, didampingakan nang lain, ya syirik ngarannya. Nah, ini banyak banar manusia nang syiriknya ini nah macam-macam. Nah, mbah madahakan penyakit menular jar. Padahal itu kan takdir barataan nih. Di hadis saja menolak la adwa wala tiyarata. Tidak ada menular dan tidak ada bersempana burung. Dasar memang tulisannya cagar kena penyakit kada kawa ini. Nah, menular-menular kan batuhan menular ngarannya ini. Nah, takutan anu, takutan anu, bilanya kada anu, anu. Nah, iya am ini. Ini semunyaan di kata-kata ini. Dari mana kata-kata? Tentu timbul di dalam hati jua. Mun hati ini sudah pegangannya berpegang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang kuat jua napa nang keluar di muntung, selamat inya. Infarada bil khalqi wal ibda'i. Allah Ta'ala menyendiri bil khalqi dengan menjadikan, wal ibda'i dan maadaakan, sama sidin aja barataan nang maulah. Kita ni kisahnya aja, sudah ditolak ayat Quran apa? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menjadikan akan kamu, wa ma ta'malun, apa nang kamu kerjakan. Nah, ini kalau maknya masdariyah lah, ma ta'malun. Ya, takdirnya wa amalukum. Nah, kalau ma masdariyah nasibah, itu hanya menasabakan fi'il nang dimasukinya, itu ma masdariyah nasibah ngarannya. Lalu batakdir, takdir masdar. Taf'alu, ta'malun, ay amalukum. Nah, gawian kita tuh Allah semunyaan. Mananya ada pang kita kisahnya aja kita ini. Nah, batangan kawalah menulis. Nah, jar guru sekumpul, pacul tangannya, suruh menulis. Nya kawa pang. Mbah nang jadi kawa menulis. Kenapa? Itulah nang ngaran kudrat iradat takluk kepada si tangan kita. Mbah handak menulis iradat, kawa menulis kudrat ngarannya. Kan dari kudrat iradat. Lalu hakikiyahnya Allah nang menulis tadi. Kita nih tangan kada bisa napa-napa. Bahasa kuitan abah guru sekumpul, kada iskaya. Mata kita kawalah melihat mun semata-mata mata. Pajahi lampu, kadap ari, kawalah melihat. Nah, berarti mata kita ini melihat dengan bantuan cahaya atau nur tadi, cahaya lampu, cahaya matahari. Ini kada kawa melihat. Nah, telinga mendangar, munnya ada suara mendangar, munnya kada suaraan dangar lah. Nih kada, berarti tuli jua hanya telinga ini. Cuma jangan kawan padahakan tuli. Sarik nih. Wal ibdanya, hakikiyahnya bukan telinga nang mendangar. Takluknya si kudrat iradat. Karena kudrat iradat itu takluk kepada mumkinat. Nah, mumkinat tu nya mumkinatul maujud, mumkinatul ma'dum. Mungkin nang ada dan mungkin, artinya nang ada cagar kadada, nang kadada cagar ada, itu sudah ditaklukinya kudrat iradat. Masanya aja lagi, dasarnya balum, kada kawa dipaksa-paksa. Balum masanya beranak, kawa diajan, han, lah keluar jubur. Balum masa behera, heraakan keluar jubur jua. Balum masa bakamih, kada kawa, diketek di pusutnya mau keluar kamih, balum masanya bakamih. Handak mambuktiakan minallah aja tah. Ni kita ni dudukan kalo karancungkungan. Dudukan kalo. Adalah handak badiri. Nya kadada. Sakira bah wallahu alam dong doa timbul garabakan ja badiri. Kadada pang handak badiri, kadada timbul badiri ja. Badiri kan timbul handak duduknya aja pulang. Hanya dengan sendirinya barataan. Bulik ka rumah pulang. Tang ada ja, kada ada pikiran apa-apa, cuma kokorojot. Nah, biasanya. Nah, iya, imbah kada lah makan lima kali supaya lakas paham, nya kada belanji kada mau paham nih. Nih, emang kaya Tuhan tuh munnya, ya, belanji sedikit lakas paham. Nah, biar pang ada orang lanji. Nah, wal ibda itu nyata kalau minallah tuh, cuma lantaran ilmunya kita kada mengetahui, hingganya unda, hingganya ya kada unda. Nitu mun kada ditaklukinya napa-napa tuh. Banyak kalau kita handak ini, handak ini, handak sesuatu, handak ke pasar, sudah ada catatan 10 macam. Kada tabuka catatan, lingau, lingau. Napa tadi jar? Nah, catatannya tertinggal. Padahal nyata banar sudah di rumah handak ini. Artinya kehendak kita tadi diatasi oleh kehendaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehendak kita di bawah semuanya ini. Jadi nang terjadi itu kudrat iradatnya Allah. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Bisa. Nah, cuma nang bagus-bagus lah, mun nang kada bagus jangan manisbahakan tuh, adab pulang dijaga lawan Tuhan. Nah, ini kada, tagawian gitu urang, Allah jua kada, aku jua kada jar, bunyi Allah Ta'ala terus, nyata-nyata sorang nang mangacaknya. Wal ibda. Ini misalnya. Cuma jangan bapender munyi Allah Ta'ala terus ya, luput jua pulang. Nah, nang ini aja tah dulu, selesai kada? Dari segi pandangan, pendengaran, perhatian kita, engkau Allah Ta'ala kah kada kah? Qurannya sudah jelas. Fanzuru madza fis samawati wal ard. Fanzuru, pikirakan nyawa jar Tuhan, napa nang di langit dan nang di bumi. Ya, ya. Tentu nampak itu adalah kudrat iradatnya Allah. Kada kawa. Nah, sorong handak ini, handak ini, kada sepenuhnya biasanya terlaksana. Musti ada ta, ya kah urang betukang, pada handak ke ini cagaran jar, timbul nang ke ini jadinya. Nah, berarti kehendak Tuhan tadi di bawah kehendaknya Allah. Allah bisa sudah. Nang cari bini nang ke ini, nang ke ini, ke ini. Ih, sakalinya tadahulu urang, sini tadahulu urang. Sudah, barang-barang aja nah, babini barang-barang budinya. Iya. Kan barang-barang apa habisan binatang bulah ngaran. Di pehumaan kan ada ngaran barang-barang. Tu habisan binatang bulah ngaran. Habis sudah, galam buaya ada sudah. Nah, kodok ada jua, kodok tu pang ngarannya. Nah, sampai napa tu, biawak. Nah, biawak jua ngarannya, kada kawa diambil-ambil nih sarikinya. Jadi biawak unda sudah. Wastabadda bil ijad wal ikhtira, dan lagi istabadda, menyendiri Allah bil ijad dengan maadaakan, wal ikhtira, dan maadaakan jua sama. Kita sama ya makna ini. Ijad ni maadaakan, ikhtira, ikhtira ni maulah tanpa contoh. Nih, hanya Tuhan kada bacontoh, kada baarsitek, sidin baulah-ulah. Idza arada syai'an pang tadi. La misla lahu, tidak ada sesamaan baginya, yusahimuhu, yusyabihuhu, yang menyamayakan dia, yusyabihuhu kalau tu, menyamayakan dia, mun dipadahakan ada sesamaannya, nah itu sudah dikeluarkan oleh kam. Kam muttasil fil af'al, kam munfasil fil af'al. Artinya tidak ada perbuatan nang lain pada Allah sebagaimana perbuatannya Allah. Ngarannya kam munfasil fil af'al, lima kam. Kam muttasil fid dzat, kam munfasil fid dzat, kam muttasil fis sifat, kam munfasil fis sifat. Nang kalima, kam munfasil fil af'al. Kam muttasil fid dzat, hanya tidak ada zatnya Allah itu sama lawan zatnya makhluk. Nah, mun dipadahakan zat Tuhan sama, nah ini sudah dinafikan oleh kam muttasil fid dzat. Ya, itu pulang manusia ini ada tersusun juzu-juzu badan, ada kepala, ada bahu, ada dada, belakang, pusat, buir, nah, paha. Nah, ini lah, artinya betarkib kita ini, ada daging, tulang, urat, nah, bulu membulu. Nah, iya jua. Allah Ta'ala tidak menyerupai seperti itu. Wujudnya Allah, dipadahakan Tuhan nang kaya itu jua sudah dinafikan oleh kam munfasil fid dzat. Nah, Nah, dan selanjutnya lima kam ni wajib dinafikan. Nah, ini ja nah, munnya kada paham bujur-bujur, iya, mana ada lagi nang bahas tentang nang kaya ini, apalagi tanjisi, suluhi-suluhi. Mun suluhi urang kakadapan disuluhi aja, nah, lain suluhi. Suluhi qadim, tanjisi hadis. Hanya perbuatan-perbuatan nang sudah karangcungkungan nih, zahir ka dunia tu, tanjisi hadis, hanya masih dalam ilmu Tuhan, hanya suluhi, suluhi qadim. Patut pada azal. Wa yusawihi, dan nang menyamaiakan dia, nah, kadada jua nang sanggup menyamai perbuatannya Allah. Wala didda lahu, tidak ada nang melawan baginya. Wa yunazi'uhu, maka membantah, melawan akan dia. Oh, apa lagi? Wa yunawi'uhu lah. Nah, wa yunawi'uhu jua kan? Wa yunawi'uhu, dan nang menentang jua sama. Nah, karena nang sanggupnya menentang Tuhan, nah, bisa. Nah, handak menentang Tuhan, Raja Namrud aja seikung. Nah, Raja Namrud handak melawan Tuhan, ya Tuhan aja silakan handak melawan unda. Tentara napa nang nyawa kahandaki? Oh, nyamuk aja jar, nyamuk aja dulu. Nah, dikirim Tuhan, habis sepadangan sealam nyamuk aja. Nah, wah, ngaran Raja Namrud menyimbah kada kasimbahan. Ya, kada Baygon teh zaman itu, habis tukarinya semartapuraan. Samprotnya. Nah, mengikuti nyamuk, banyak jua nyamuk matian, banyak tapaknya, habis seranggaan mati. Akhirnya datu nyamuknya masuk ke hidungnya. Nah, imbahnya masuk ke hidung, lo kual-kual ai kada kawa lagi, bedalam-bedalam, sampai ke utaknya Raja Namrud, dipatuknya banar. Nah, mati jiun jua, ya, kada kawa. Allah Ta'ala la yunazi'uhu, kada kawa malawan-lawan, habis ai. Makanya kita disuruh pasrah haja. Mun urang nang bujur-bujur baiman, fatawakkalu in kuntum mu'minin, tawakal haja. Cuma tawakal ini kita mazhabnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetap aja usaha ikhtiar jalan. Usaha ikhtiar itu kan syariat ngarannya. Ya, mbah, handak baduit, bausaha, ha? Nah, handak bisi anak, kawin, ha? Nah, handak bahaji, tulak ka Makkah, nyawa pang di sini. Anu jar, banyak aja pahala-pahala nang maimbangi ibadah haji, itu bagi nang kada mampu. Mbah, habis subuh, jangan badiri dulu, mbah, bacaan sampai matahari timbul. Nah, pahala dapat, pahala haji, haji dan umrah. Nah, cuma kada kawa pang bacantum haji jua. Ah, jar urang belum basegel lagi. Itu kan dapat pahalanya banar aja, maimbangi, maimbangi haji nang anu baimbang tadi pang. Nah, jadi nang kada apa-apa, bahari kan daur bila kupiah putih nang kada haji. Wahini sudah lumrah aja sudah, karena inya banyak pang amalan-amalan nang sudah maimbangi ibadah haji. Nah, seperti habis subuh atau hadir majelis ilmu tu jua lah. Nah, ganal jua ganjarannya, pahalanya. Nah, bila pahala ganjaran tu, nah, dalam kubur kena nang merasakan balasannya, munnya banyak bekasnya amal ibadah lagi hidup nih. Nah, nang paling ganal dan nyata ikhlas sudah kita dudukan nang kaya ini pang. Makanya manfaat banar si tuan guru maadaakan majelis-majelis dah. Nang hadir tu kada gampangan. Handak bapadah ikhlas, napa unda jar, banyak taguring jua kadang-kadang, kan nyata aja sudah ikhlas inya. Unda guring aja jar, dapat aja manfaatnya, bisa sudah. Nya kan hadirnya nitu, kadada pang jangan guring, kadada. Apalagi bapadah kawan, unda aja mun di rumah kada tapi mau guring, mun di majelisnya wajar, bah, kada tahu lagi. Lima kali tu hanya mukaddimahnya aja. Mimpinya nih. Nah, ini yang kalabihan-kalabihannya maka kada sama kalau nanti. Nah, wa burhanuhu qauluhu ta'ala, dalilnya nang bahwa Allah Ta'ala barataan, qauluhu ta'ala. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. لو كان فيهما, jikalau ada pada kaduanya, kaduanya langit dan bumi, آلهة إلا الله, Tuhan selain Allah. Hanya lamun di langit ada Tuhan, di bumi ada Tuhan, لفسدتا, niscaya hancur langit dan bumi. Nah, tentu nang di langit sidin jua, nang di bumi pang sidin jua, Tuhan langit, Tuhan bumi jua nih, misalnya. Kada nang babeda-beda tah. Sebenarnya lamunnya babeda, basaing inya. Amun dunia, dunia ini dikurung urang menjadi rebutan Piala Dunia. Mbah urang marabutakan angin takurung kalo tah, itu kada gampang ini. Mbah angin takurung nang dirabutakan ka ulu ka ilir, ka laut ka darat, ka ulu ka dijarat. Ii, cuma rami am, ganal-ganal nang marabutakan. Ya kanya bulih batangkap tah, ya, rancak banar masuk cuma kada. Ii, nang bulih manangkap bola, kipar aja saikung. Ada nang berak banar tapi kasing dapatan bola, wasit nah. Wasit ni berak keras tapi kada sing dapatan bola. Nah. Wasit, nah. Bah, amunnya dipimpin kan, nah, nyaman. Oh, ni anu, perfect. Nah, kan mintu kalo dah. Nya nang nyaman dunia ni menonton aja. Nuh, bah, itulah musyahadah. Musyahadah melihat ini nang kaini, ini nang kaini. Nah, sebabnya napa nang berlaku? Af'alullah barataan. Asal sudah dulu tauhidul af'alnya nyaman, di mana aja baandak. Anu pang duduk di kacauan jar nah. Ini tangalih am sedikit maaturnya ini. Ini handak melurusakan maasaakan ini, anu, dalilnya macam-macam, ada nang ganal, ada nang tahalus, nah, bentuknya nih. Wah, bayang. Nah, tangalih sedikit lokasinya ini. Iya, makanya sihahnya tuh ka hutan nang nyaman. Nah, mbah puhun-puhunan nang dilihat kada bagarak jua. Nah, paling ada jua misalnya biawak. Nah, biawak ni kada aurat jua badannya, kada badosa maitihi biawak. Nah, kawa aja handak musyahadah, muha biawak ni jar. Nah, awak baduri-duri, cuk aja kada kawa bapakaian. Nah, mbah bungkas tarus nya bapakaian. Nah, musyahadah nanya tadi, munnya jalurnya napa? Maitihi, mamandang asaru qudratihi ta'ala. Karena nang terjadi ini adalah asar daripada kudrat iradat. Sama takluknya kepada mumkinat, cuma bedanya ini kalau kudrat takluknya muasirah ngarannya. Kalau iradat takluknya muhassisah, nang menentuakan. Lalu Ahlus Sunnah wal Jamaah dikahandakinya dan dikuasainya. Sama aja barataan. Nah, bah nang kafir pang, kan ada mukmin, ada kafir. Nah, beda. Nah, ampat buting mukmin. Mukmin tu diulahnya, dikahandakinya, disuruhnya, dan diredoinya. Nah, itu tah. Nah, mukmin. Ya. Kalau kafir, diulah sidin, dikahandaki sidin, kada disuruh dan kada diredoi. Artinya bila berada dalam kafir, berada dalam maksiat, ini urang nang kada diredoi Allah Ta'ala. Jadi sidin jua ampun takdir, ni makam taklim lah, ni supaya paham banar aja. Artinya nang taat. Nah, taat itu diulah, disuruh, dikahandaki dan diredoi. Ampat lah. Nah, maksiat, maksiat diulah. Nah, diulah, dikahandaki, kada disuruh dan kada diredoi. Berarti urang nang dalam maksiat tu, itu urang nang kada diredoi Allah Ta'ala habisnya. Nah, makanya nang ngaran kada diredoi tadi pang dilihatakan sama sekali. Napa aja kahandaknya kabul, lihat kahandak urang kafir. Itu istilahnya lah istidraj. Mbah, mun urang tah kada baibadat, gawian maksiat, pina kabul terus, nah ni hati-hati istidrajnya tadi. Hari nang baibadat, nah, nang lawan kita baca ini lambat banar hanya kabul berdoa. Banyak lah. Padahal tunduk tingadah berdoa bilang katahu lagi sampai babakas tadahi sujud, nah, balum ja kabul lagi. Nah, ya tuh. Nah. Kenapa? Nya Tuhan sayang. Kena gin dulu, sebabnya munnya kabul artinya bisa kada datang lagi nih. Ini di tangah hatinya. Apa dapat nang kada tahu di arti ilmu jua. Ini banyaknya kitab ikam nih abahnya jar, jual aja sebagian pelaran duitnya. Tahu bini nang kada tahu di kitab suruhnya jual. Lau kana fihima tu tadi lah, masalah taat lawan maksiat bedanya tu tadi. Kalau taat disuruh dan diredoi, kalau maksiat ditangati dan kada diredoi. Sama ampat jua. Nah, tu rincian dalam tauhid tuh, nang kaya itu napanya aja nang terjadi, diulah, dikehendaki, disuruh dan diredoi. Itu mukmin dah iman. Nah, kalau kafir diulah, dikehendaki, tapi kada disuruh bakafir dan kada diredoi. Jadi Abu Bakar misalnya, Abu Bakar Siddiq, nah, diulah, dikehendaki, disuruh beriman dan diredoi. Abu Jahal, Abu Jahal diulah, dikehendaki, kada disuruh dan kada diredoi. Nah, itu bedanya. Jadi sama aja, ya makhluk jua berataan habisnya. Kenapa jadi dua aja? Memang di sana dua jua wadahnya, surga dan neraka. Nah, nang diredoi ini ka surga bukahnya, nang kada diredoi pang ka neraka. Wa bayanuhu, keterangannya, annahu bahwasanya lau kana isnaini, jikalau adalah keduanya, keduanya langit dan bumi, isnaini, dua Tuhan, wa arada ahaduhuma amran, dan menghendaki salah satu keduanya akan satu perkara. Bah, nang Tuhan badua tadi, Tuhan langit handak maulah napa misalnya. Berarti Tuhan nang langit tadi kawa maulah langit aja, maulah bumi kada kawa. Nang Tuhan bumi kawa maulah bumi aja, maulah langit kada kawa. Berarti kawa satu pihak, lamah satu pihak, kawalah jadi Tuhan. Nah, kada kawa, tetap di langit Allah jua Tuhannya, di bumi pang Allah jua Rabbul Alamin. Fasani, maka nang kadua, in kana mudtarran ila musa'adatihi, jika berhajat ia kepada menolongnya, kana hadzas sani maqhuran ajizan. Nah, niscaya adalah ini nang kadua, ini hanya maqhur, digagahi atau dikuasai, ajizan lagi lemah. Nah, bah, munnya basarang disuruh, berarti kadada keinginan ngarannya, kadada keinginan, lemah ngarannya. Walam yakun ilahan qadiran, dan bukanlah ia sebagai Tuhan nang maha kuasa. Wa in kana qadiran ala mukhalafatihi wa mudafa'atihi, dan jika adalah ia, satu Tuhan yang maha kuasa atas menyalahinya dan menolaknya, kana sani qawiyan qahiran, niscaya adalah nang Tuhan kadua ngarannya kuat lagi menggagah. Wal awwalu dhaifan qasiran, dan Tuhan nang pertama dhaif lagi taksir. Nah, kekurangan ngarannya. Jadi kada kawa. Nah, Islam jua sudah nang pas di langit, di bumi, sama aja. Allah Ta'alanya nitu-nitu jua. Mulai zaman bahari, zaman Nabi Adam, sampai Sultan Adam, sampai Adam Malik, sampai Adam Damiri. Nah, tetap Tuhannya Allah Ta'ala jua habisnya. Banyak Adam lah. Nah, tetap sidin apa? Oh, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi wayah ngajian lah, jar guru Sekumpul. Nah, mun nang kaya itu, nahap-nahaplah dalam hati bahwa Allah sanggup aja maalimakan unda nang pangantukan ngini. Nah, Allah Ta'ala sanggup aja merobahakan unda nang kada mau dapat pelajaran. Nah, kuat-kuat nih tawakalnya lawan Tuhan. Tapi usaha ikhtiar tetap aja pang tulak jua tah, kada nang beranai aja, beranai aja mana. Jadi bisa jadi jabariyah, bisa qadariyah, mun menanti kadar banar aja tanpa usaha ikhtiar, qadariyah ngarannya. Lamun kadada usaha ikhtiar sama sekali, tahu aja, terserah aja nda, terserah Allah Ta'ala aja. Napa kahandak sidin? Nah, jabariyah jadinya nini. Anu, Tuhan bemata aja kalau melihat aja kalau unda aja. Nah, iya pulang nih. Nah, untung pulang mata Allah, mata Allah. Ini mujassimah ngarannya kaumnya nini. Nah, tahu unda beranai aja jar sudah, kada napa-napa lagi, pasrah aja unda berataan. Nah, Mu'attilah pulang kaumnya. Nah, sasat jua nini. Kaum Mu'attilah. Ahlus sunnah wal jamaah tetap ada jua usaha ikhtiar. Handak napa? Kaji pelajari jalurnya. Likulli syai'in tariqun wa tariqul ilmi wa tariqul jannah al ilmu. Tiap sesuatu ada jalan, jalan menuju surga adalah ilmu. Bisa. Bah, handak alim mengaji jua tah, kada nang beranai di rumah kada mau. Bah, meruat jua karena ilmu adalah warisan Rasulullah. Artinya mun handak nang mewaris bujur-bujur dari Rasulullah, ayo tuntut ilmu. Walam yakun ilahan qadiran, itu ngarannya bukanlah ia sebagai Tuhan nang maha kuasa. Lamun Tuhan tadi seandainya dua, andai kata, lau, lau tu kan imtina lil wujud. Nah, mana balikannya maksudnya? Nah, buang pulang. Nah. Oh, habis kah? Ar-ruknus tsani, rukun nang kadua. Al-ilmu bi sifatillahi ta'ala wa madarihi ala asyarati usulin. Nah, ilmu pulang dengan sifatnya Allah Ta'ala, wa madarihi, dan tempat peredarannya sifat, ala asyarati usulin, atas 10 asal. Nah, sifat, arti sifat tu maqama fidzat, sesuatu nang berada pada zat, ngarannya sifat. Nah, sifat tu termasuk aja bentuk, warna, tu sifat ngarannya. Nah, udah kupiah, warnanya putih. Nah, warna tu sifat bagi kupiah. Bulat, nah, bulat itu warna bagi, bentuk bagi kupiah. Nah, itu kalau jangan dipadahakan bulat itu iya kupiah, nah, kada mau. Nah, mbah nang mana nang Tuhannya tadi? Nang ngaran kupiah ya sebigian tu pang amputakan. Nah, jadi nang ngaran Allah tadi ya sekompletnya, zat, asma, sifat, dan af'al. Jadi sealaman dunia ini adalah Allah sekompletnya. Zat al-wajib al-wujud ini nama sidin, anu, nang sidinnya, nama sidin Allah Subhanahu wa Ta'ala tu nama. Makanya Allah alamun lidzat al-wajibil wujud. Tasambah Allah berarti tasambah nama. Nah, bah mana zatnya? Nah, makanya pang kita disuruhakan inggan tauhidul af'al. Nah, kenapa? Nah, karena diri kita nih mulai ujung rambut sampai ke ujung tahi, af'al siapa? Af'alullah. Nah, bisa. Wasitohnya abah mama. Nah, abah mama dulu hasil hubungan gelap sidin. Nah, terjadi kita. Makanya jangan durhaka lawan kuitan, karena terbitnya kita dari abah mama. Nah, makanya kuitan tu ada dua. Kuitan nang batilanjang dan nang bapakaian. Nah, nang bapakaian abah mama, nang batilanjang kuitan gigi. Nah, tu kada bapakaian. Kuitan gigi, urang kasulitan kan pakai kuitan. Bujur juga. Iya, mencatat sudah. Nang batilanjang tu kuitan gigi, nah, bisa. Ih, bujur juga. Tu abah mama, nah, bisa. Nah, cuma nang takuat tadi, ya si mama pang pada abah. Nah, karena si mama tadi kada gampangan melahirakan kita. Sakali beranak bini nitu sebuting urat pagat. Nah, mun abah kada bapagatan, uratnya bangun teras. Nah, ini urat abah nih ketahuan lagi ini. Ala asyarati usulin. Nah, dimapa? Yang kayak itu pang maksudnya. Al-aslul awal, asal yang pertama, al-ilmu, mengetahui, bi anna shani'al alam, dengan bahwasanya urang nang maulah ini alam, qadirun, maha kuasa. Nang kuasa sidin napanya aja, dan napa ngarannya, sukses kekuasaan Allah Ta'ala. Makanya karangcungkungan nih, iya af'al berataan kalau. Nah, cuma memandang af'al tadi aja nih. Lalu jalannya ada nang syuhudul wahdah fil kasrah, ada nang syuhudul kasrah fil wahdah, syuhudul wahdah fil kasrah. Memandang nang banyak di dalam nang satu, memandang nang satu di dalam nang banyak. Nah, pandangan tu kalau bahasa Melayunya kitabnya tu tilik batin. Nah, sealaman ni satu aja. Kenapa? Fi'lullah. Nah, siapa nih perbuatannya Allah. Lalu kullu fi'lin jamil. Ada nang baik, ada nang jahat, sama aja tadi. Cuma nang baik tadi bedanya apa? Kalau nang baik diulah, dikehendaki, disuruh dan diredoi. Kalau nang kada baik, misalnya maksiat, diulah, dikehendaki, kada disuruh dan kada diredoi. Jadi bila kita berada di dalam larangannya Allah nang digawi, berarti kita dalam murka sidin, misalnya. Jadi nang ngaran istidraj tadi takutan jua ya lah. Makanya urang-urang nang arif billah bahari tu pangabulan doa tu menangis jua. Kenapa? Takutan kau pina kabulnya ni istidraj, bukan lillahi ta'ala. Wah, kita bangga banar. Dua kali nda beri banyu jar, kada jadi operasi urangnya. Oh, nah lah. Hebat kau tuh nda beri banyu. Apalagi artinya ya kan nang mati tah mau minum banyu nda, kada jadi mati. Nah, nya teh urang mati nya mau minum kada mati. Banyak hidup kita nih semunyaan lawan banyu, nya kada banyu kada hidup. Nah, buktinya nah ada tuh nya kada banyu mula hidup. Nah, kan dalil sebagian itu sudah tuh. Cuma urang koler nyambat banar ai. Dalil wujudnya, nah iya nang jar Guru Sekumpul tah, Allah Ta'ala ada, mustahil tiada, dalilnya git unda. Nah iya. Nah, begarak bakorojot, siapa nang garakakan ngorojotakan? Nah, ada bediam ja. Nah, makanya nang nyaman dibawa mati ya itu jua yang mana. Nah, nang dalam salawar tuh paling nyaman dibawa mati. Munnya hidup ngalih bahalangan dah. Belunjuran. Iya, napa nang nyaman dibawa mati jar nang dalam salawar dah. Nah, buhannya maalabiyo kada belak-belakan aja nih. Terserah aja pahaman. Nah, wa annahu ta'ala, nah, lagi. Wa annahu ta'ala fi qaulihi, dan bahwasanya Allah Ta'ala fi qaulihi pada firman-Nya, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan ia Allah atas seluruh sesuatu, kullu, napa aja tadi? Wal kullu hukmuna alal majmu'i, jar dalam mantik. Qaulul mu'allaq, nah, matannya tuh, nah. Wa huwa ala, dan ia atas seluruh sesuatu, qadirun, maha kuasa. Napanya aja habis. Nah, lalu tawakal, napanya tawakal dulu. Surah napa? Al-Muluk ayat 1. Shadiqun. Nah, ini ayat shadiqun mengandung. Li'annal alama, karena alam tu muhakkamun fi sun'atihi. Ini ditetapakan pada perbuatannya Allah, murattabun fi khalqatihi, lagi tersusun fi khalqatihi pada kejadiannya. Wa man ra'a sauban min dibajin, nah, barang siapa melihat akan pakaian dari dibaj sutra, nah, hasanan nasji, bagus tanunannya pulang, wa ta'lif susunannya, mutanasibit tatris wa tatrif, nah, lagi sesuai pulang kebagusannya dan tepinya. Summa tawahhama sudura nasjihi an mayitin. Kemudian tawahhama, timbul sangka-sangka terbit tanunannya ini an mayitin, daripada nang mati. La istita'ata lahu, tidak ada kemampuan baginya. Mbah urang mati kawalah baapa-apa. Au an insanin la qudrata lahu, atau dari manusia nang tidak ada kemampuan baginya. Kana munkhali'an an gharizatil aqli. Niscaya adalah ia munkhali'an, terpacul, tercabut daripada gharizatil aqli, yang tabiatnya akal. Mbah tang ada ja menisbahakan ya. Nah, manusia ni kan napa hakikatnya? Mati batang kalo, innaka mayitun wa innahum mayitun. Dipadahakan nang mati maulah ini, maulah ini, maulah ini. Nah, mbah menisbahakan nih. Napa ini? Itu gharizatul aqli ngarannya. Wa munkharitan fi silki ahlil ghabawah wal jahli, dan lagi termasuk pada perjalanan ahlil ghabawah wal jahli. Ahli ghabawah, nang tambuk kaya bahasa kita, wal jahli dan jahil. Menisbahakannya ini, tapi ini pandangan batin aja lah. Ini artinya napa aja? Minallah habisnya. Munnya kawa menyatuakan pandangannya minallah berataan. Itu pang jurusan-jurusan urang nang ahlul ma'rifah tadi. Nah, nang dipandangnya apa? Af'alullah. Lalu takumpulnya af'al tadi dalam alam. Nah, alam tadi ada alam akbar, ada alam asghar. Nah, alam akbar, alam nang luas ni akbar, anu asghar ngarannya. Nah, alam akbar, nah ya diri kita. Nah, karena sifat diri kita ni lengkap, langit ada, bumi ada, binatang ada, anu sifat malaikat ada. Makanya diri ini adalah alam akbar. Makanya disuruh mengenali diri, bukan mengenali alam tadi. Nah, si diri tadi, wa fi anfusikum afala tubsirun, Qur'annya. Jauhar itunya fanzur ila nafsika summa intaqili lil alamil ulwi summa sufli tajid bihi sun'an badi'al hikam. Ya di badan jua berataan, kadanya nang alam semesta nang luas nini pang. Ada mayu, ada mayu utaknya mengenali, mengenali diri ja. Fanzuru madza fis samawati wal ard. Kalau jauharnya tadi fanzur ila nafsika summa intaqili lil alamil ulwi summa sufli tajid bihi sun'an badi'al hikami lakin bihi qama dalilul adami. Nah, kenal diri. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Bila kenal lawan diri, baru kenal di Tuhan. Nah, kada kawa pang ka Tuhan aja. Nah, ini kenyataannya Tuhan dah. Nah, ya si diri tadi nang menyatakannya bisa. Bah, kada kenal di diri, kada kenal di Tuhan ngarannya. Ini handak Allah Ta'alanya dicari, iya nang kada mau dapat. Sebabnya Allah Ta'ala itu zat nang maha gaib. Kawalah dicari maha gaib. Nang ada ning ini aja, nang ada tu tadi yang si diri. Nah, diri tadilah menyatakan wujudnya Allah. Allah maha kuasa, Allah maha ini, ini, ini. Nah, selengkapnya sudah di diri tadi. Ya, jadi tahu-tahunya di diri jar urang tuha bahari ini. Munnya kenal di diri, ya sudah. Nah, ini nang ngarannya, ya disebut istinja batin tuh, itulah sudah maksudnya. Al aslu sani, nah ini Imam Ghazali maanukan lah. Al aslu sani, asal nang kadua, nah kena pulang, nang kena kanyangan banar. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan manfaat dan barokah ilmunya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa akhtana ma ta'amadna ma asrarna wa ma a'lanna ma anta a'lamu bihi minna, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah.